2022. Sering ko pa kamatamis kung nagkakarosa kita. Ini na dirila kay musika, dirila istorya, kundi may digyapong kita pagbasahin mga siday dinili natong programa, 105.3 MSFM. Nga nadigin padarahakon at chat message nga siday. Uy, ginagat ko kamo kung magpapadara ka mong siday, pwede natin nabasahon din hediway may sunod, magpapakontest na ako in siday. Na-inspire kita ni kan Sir Johnny Bugat Pilamor. Sir Johnny, di ba, imo pa nag-start ang siday hediway VL. Sanglit basahon ko ang siday nga gin padara nga diha akon. Balon ko ikaw, haakon pagbaya. Kamaupan uluhan. Mabugat hadughan kung panahon na hinpagbaya. Magkadurudilain nga engkanto an mahawid, iba-iba nga pasangil an makapyutasidsid. Lagod hang kalipay, sige ang sangpit ug pagdapit. Mga karasa ug katamis, haim mabalabag. Daw musika hadughan, imo igkakahibalag. Pipigriyon nga ning utok, ihigo po ning kusog, agud diri ka lumakat, tapagbayas sumulsog. Kundi iga ini, nga akon pag-ikabaraya. May darason nga mapusog, hadughan ginmantala. Bisan paano nga ranggat, ug tamis matilawan, mas labaw ining balon nga permi ko ginbabalikan. Balon ko ikaw, aakon pagbaya. Usa nga siday nga ginpadarahan naton na nagalin susunod din naton programa. Ngan padayong kita din naton pagkaurosa, padayong kita 105.3 MSFM para yung tanan sa naliwat nga musika pampasko. Nga nga musika ang ginkumpuso no sa nato na sangkay nga padi, hiya mismo nagkumpuso, hiya mismo nagkanta. Father Roland Kahigas, na-assign niya na ada ubano na no parish. Roland, maupay nga kulot, maupay nga Pasko. Nagtikang na pagpilit ang harupoy sa Ginakahagkot gaman boses ni Padre Roland na pinit. mga harol sa bintana nagpapawa. Pero hangin pa naman akong mahal. Karisyosan mga panalig sa kabataan. Pero ang luha ko sa pagtubog di mapugnan. Tungod kay waray ka naman sa akong giliran. Sa Pasko, hangin ka man. Sa misa regalyo, ako mabusan. San ka hagkot, san kagahon, mga rupong bibig mo.
Pasko, pagsaruan nato. Ginpinamulat ko ikaw sa labihan nga kamingaw. Sa Pasko, hain ka man. Sa misa de Gallo, ako mag-usan. San ka agkot, san ka daong, mga harap mo bibilon, mga kapuso pagmahal, katamis kun sa Pasko pagdundulog. San ka agkot, san ka daong, mga harap mo bibilon, mga kapuso pagmahal, katamis kun sa Pasko pagdundulog. Katamis kun sa Pasko pagdundulog. Himpag kamahagot. Kamahagot mo man ito nga boses, ano? Nga naduyog lang yung panahon naton niya na nga Sabado, dilali naton pagkarusa 105.3 MSFM. Napakyanay Ma'am Lucy, kanay kunod to kanta. Maging sa rin mo kanina, kan Father Roland na doon niya mismo nagkantahan to nga mabati kita kahahagotan boses, ano? Kundi ang musika, ang uluhan na sa ring hapas kuhain ka man. Diba? Kung ikaw magpakyan na, hapas kuhain ka man. Pero kung ikaw papakyanhan, hapas ko. Kung halimbawa, iban magpakyanhain mo, masaring Anthony, hapas kuhain ka man. Diba? Kung ang ginuon sumiring mo, hain ka man, Randy, hapas ko. Kaya baga, nabibisi ka naman lahin eh. Diba? So, amo ito aton angay pamalandungan. Kay katapos-tapusan, di rin kita maaram, nga naton yan makagarahom amo nagpapakyan na haaton hapas ko haing kaman ay hatag ko iyo padayon nga pagpakyanan niya labi na kung maabot na antak na nga an adlaw harapit na matunod nga pinagi ni mo pa nga kulok Kapitan Rani Maglangit huwag ang bugos sa pamilya Aray Rani waray na makapamalaypay kay mauran mauran yan na sanglit rin makapamalaypay. So ganman hi Kapitan do Puto at San Andres. Kumusta? Kagabi ikap? Kumusta ang pag-evacuate na natin mga constituents ha? Punta, I hope they are safe. Mga so far, mga safe man na natin mga katauhan din at palogan. Para aton yung tanan. Kung harapit na dalaw matulog. Matulog, nanhain mo hirayo ako. Pagputukhan ka ba, handughan, ang kaminaw asay kung ako. Pagtikanghan, panuruhan, tunog, mga dahon na panunod. Iniluha, daw puramo, waray punong impagtubo. Punatangat
Kapusturawo hadto nga musika nga aton nabati. Ang oras naton 42 minutos sa nakalabay na launa. Na naton oras hindi kang dughan ng syudad ng Katbalugan. Ginpapaabot nga tohan iyo kasing-kasing dinhan iyo mga panimalay. Padayon kita din naton pagkarusa. Ini na masunod nga musika among gyapon ini naton ginihinulat nga kanta. Kay nagpapahimat yon gyapon ng gugma, in pagsaad nga relasyon nga diin atong gindatagan ing kadarayawan, tatagan naton ing bugat. Sanglit na naton pagsiring maupay nga kulop, naton mga kasangkayan Capitol Boys. Kuya Boy Lama nga hi Master Jerry Diduya. Sugad man na naton mga kasangkayan dito barangay Hidanaw, Kagawad Sani nga hi Ma'am Roots. Sugad man ni Jonathan, kumusta ka mo dida? Nga na naton mga kasangkayan, hakahanginan permi nga nagalid sa sunodin din naton programa 105.3 MSFM. Para yung tanan, ikaw good luck, Iday. Ikaw, gudlay-lay, anak kong hinigugma, istigo sa langit, og sugad man ang tuna, may dako nga bato, dida sa may sapa, nga atong lingkuranan kung kita nagkikita. Di ko hingangalinta an atong mga saa, kay bisan nanundangata di kita magugulan. Bisan pa umabot unosan kakurian, los ay tangagugma akong uunungan. Kay ang tao kung naaba na singgugma, nawawara sa paminsa, nawawara sa hunahuna.